Para sa karahayan kang kagabsan, tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. La bomba que va a estallar no tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Diyos marhay na Miyerkules Santo na sa Tuya Gabos. Ang pagrespeto migiraray sa Gabos na miyembro kan pamilya kasabay ang pagpagiramdom pading nald na dapat mahal na Diyos dapat ang perming pigpainot sa Gabos. Tamang-tama aldaw man ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria Tabe. Pasalamat kita kay Mama Mary sa padagos na pag-intercede niya para sa satuyang mga pangangaipuman. Simpadagos kitang mahanarig sa mga santos asin santas. Urog na po sa mahal na Diyos. Happy birthday sa mga nagba-birthday ngunyan. Sundo kitang ano ba may abiso ba may alay ko ba 10 AM parang igo sige. May alay ko kitang 10 AM kaya 9 to 10 po ang tingog kan banwaan ngunyan pong Wednesday. Giriba-iba kita mantang kamo diyan siguro nag vacation mode na pading naldano, vacation mode na ang mayoriya. Mantang work mode diretso ang trabaho sa radyo. Mantang siguro kamo dyan, naghanda na kan pangudtuhan. Half day ngunyan ang trabaho sa gobyerno lalo na. Pero yung sa pribado, yung man iyan, minasurunod man po ang tabi. Kami po diretso. Katuwang tadyan sa luwas ang pagpatrolya kan samuyang chief reporter kumpadring Jimmy. Siyempre pading Al Armario asin kumpadring Jomar Bien, yaon man si Joshua Bino. An samuya pong mata sa kalsada an nagkakapot kan manibela sa mobil Henry Mata sa control technical sa kuyang kumpadre si pading na Albaldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning yan sa Senyor Santo Cristo sa Daraga. O kaya saya sa Daraga, iguman yan sa Daraga. And sa Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo Mission Church. Kumusta na pa di so grinder na pinagusubli ko duman siya. Nasublihan ko si papa mo. Ito baga ko anang ngayata. Naning magamit na. Pag minapiesta baga sa Indo padi si director minaduman ano dahil naggadyan mina-absent si Emeritus. Pero pag pisa sa Indo dahil kalaba pig unabihan. Makonsuelo ining dangin. Si pading nalboda si News Director Emeritus. Oy, mapasiring pading nal. Si News Direct Emeritus duman sa sakuyang probinsyang Tinubuan sa Catanduanes diyan sa San Andres. Siya magiging huwes, hurado sa Kalbaryo. Yan.
Istorya ko sa Indo ng mga kalbaryo sa Katanduan, tabi, taon-taon. Chiquitan, chiquititan, tan, Yan, happy trip, Direk Edwin, taon-taon dalaw ng hapon. tumbang kepin. Abangan niyo dyan sa Pantalan, Can San Andres. Si News Director Emeritus Edwin Beralda. Sa Batunin Banda. Yan. Mantang, si Kwan, si Jerome, igo mga pig-asikaso na, no? Igo kitang mga coverage baga, di ba? O si Jerome Nico Martinez sa IT. Sí, me gusta Sa newsroom, siyempre ang walang kapaguran. así. Halos 24 dias na mata. Pag-abot sa balita. News Direct Mar Dela. Daing iba. Katabang Jen Matthew Balyaran and Angel Mustaza Razel Cortez. Basta yar, no Sa samuyang social media platform Jimos Barrios. Yan po nagkakabarasan nindo sa samuyang platform DCGB News Online, ecstasy. katabang diyan pati sa production si Madam Shia Leron. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige daw tabi, oy, kuan man mo yan ha, Miyerkules Santo, sige daw, paramdaman lamang kamo tabi sa Tingog Kanbanwaan. Ito po kami, nagdadangog man po. Good morning sa satuyang nakaantabay dyan. May mga karinderiyas, gamit ang Petron Gasol. Nako, the best yan. Sa mga harong, nagluluto na siguro sa mga nanay, may Petron Gasol man kamo dyan. Di ba? Good morning, tabi. Kumusta kamo dyan sa PNR, Renelizan, Canligaspi? Yan. And kumusta man kamo dyan sa Bunot, sa Bugtong, Siringman, sa Rawis. Yan, tabi sa Old Albay. Naalaw rin, kumusta ka lamang tabi. Tapos subarkada taman si Kasag. Yan, kumusta man kamo dyan sa Albay Public Market. O siyempre kay Chu Henry Guerrero, kuan malingawan. Chu Henry Guerrero and Chatit Guerrero. Diyan sa Macapa Corporation. Kumusta ka mo? Sagod si Sir Edsel Guerrero. Good morning. Okay, sige. And sa Daraga, kumusta ka man tabi dyan dating Mayor Vic Perrete. Yan, kan Daraga tabi. Yan. Inibaya na nagkakapiratang ini na istoryata na ini kumpadre ngal kay ito. Obserbasyon man sa natabi sa tuyang mga si Migong King Reginaldo, Amigong King. Good morning, Migong King Reginaldo diyan sa Bangkiruhan, tabi. Sa si Ronel Kang Tiwi Albay. Good morning. Mga taga First District palantabi nalingawan ta na. Good morning dyan sa Indo. Nadadangog po dyan ang DCGB sa paagikan sa muyang broadcast sa sister station yung 106.9 WGB FM. Yan. Sa pangenot siya ni station manager Sir Dex Velez. Yan. Sa men and women po kang 106.9 WGB FM sa pangenot ni SM Sir Dex Velez. Good morning. Yan, nadadangog kami dyan Mataga-Tabako, Maraynaga, sa Familia San Pablo. Good mo, naramdaman ko. Ano na nga nitabi ito, amigong Boboy? Buda amigong Vice Mayor Nestor San Pablo, Cantabaco City, sagkod kay Sir Al na San Pablo. Arin ito ipinagibo ni Chainyang na parang Station of the Cross. Nalingawan ko, narin ito. May pinagibo yata yan si Chainyang na Station of the Cross kung taman pagrumdum ko yan Chainyang na San Pablo kay ito tabi yan baka nagdadarangog San Pablo Brothers. Good morning sa Indo yan ari na ito pinagibon ako niyan na kuwan yan na Station of the Cross ni Chainyang. Sige, good morning yan sa Indo sa Tabaco. Hindi ba yan na hindi ako sa nakon tama man tabian sa kuyang obserbasyon.
Pag Semana Santa baga, kumpadreng Nald, pag Semana Santa, tapos yung pigapod na defonturom. Aram mo pa ding Nald ang terminolohiyang defonturom. Yan. O sige daw, tabi. So nagdadarangog dyan na makatabang sa satuya kung aram nindo ang gustong sabihon kang defonturom. Yan. Pag defonturom, tapos Christmas break, then New Year's break. Anong naobserbaran nindo? Tabi, sa balita, sa telebisyon. Yan. Defonturom. Sige daw. Say daw lamang makatabang sa tuya. Testing lang ini. Kunyara ang kamo nagarantabay. Good morning man dyan sa mga taga Tula-Tula. Tabi, dyan sa mga taga Central City, Diyos marhay na aldaw man. Sige. Defonturom. Yan. Sumaka-ukod kan defonturom, tawang kong 50 pesos na load. Dahil dapat. Dahil, kuhan sana. Dahil kitang pang-load ngunyan. Tabangi sana. Kuhan sana. Testing sana ini kung aram pamanindo kung anong gustong sabihon kang defonturom. Yan. Anong namamasidan nindo? Balik kita duman sa kahaputan ta. Anong sa indong nahihiling dyan sa television? Pag major newscasts, pag Christmas break, New Year's break, Holy Week, tapos defonturom. Yan. Anong namamasidan tabi nindo sa mga news? Yan. Good morning da tabi. Sa kunyan, good morning dyan sa Familia Berdin kan Gubat Iraya Bakakay. Yan, mga taga Bakakay. Familia Berdin, hali mandatabi kay Makmak. Sige Makmak, good morning sa indo dyan. Nagdadangog sinda sa WGB 106.9. Salamat. Good morning dyan sa indo, sa 1st District, lalo na sa mga taga Tabaco City. Arlan Bonggon, kan Buang Tabaco City, nakataantabay permi sa programa. Ligas pilamang tabi, text ka mo, hugon muan, si Sir Al na San Pablo, uyugon mo no. Uyo, tama Sir Al, nagirumduman ko. So pinagibo ni Chainyang, ni mama mo. Suduman managad ito sa rest house. Naibareta ni kumpadring Jomar Baganta, iyan na Stations of the Cross na nagi na iyan nakuan. Parte na kan spiritual well-being, as in spiritual history kan Tabaco pag Semana Santa. Igo baga dyan yung nagrarlakaw. Stations of the Cross, sundo duman sa mayon rest house. Kaya lang mo yan, garo pinundong unata subulkan mayon. Bako, ya. Sige tabi. God bless man tabi, Sir Al San Pablo. 14 istasyones pinagibo ni Chainyang. Yan. Mga lansa ka kaito padingnal, bako pa ng mga ferry boat. Igwa pa sinda kaito nin lansa, tapos nag-ferry boat, nag-upgrade. Fleet of kwan sinda. Yan na, ferry boat. Pag Domingo padingnal, nung kang maghali ang ferry boat kaito nara Chainyang, na Doña Eugenia Tabina San Pablo, na daig nagmisa diyan mismo sa lansa buda sa ferry boat. Yan. Kaito pag Domingo yan, minamisang una bago maghali sa laog kan lansa kan barko, tapos nagpagibo ng Stations of the Cross pasiring yan sa Skyline Hotel na yan sa Buwang. Okay. Now, balikan ta. Ano naririparon do sa mga bareta? Pag-arog ka na panahon, defonturom, ang defonturom padingnal, so, pista kan mga gadan. Yan, ay nang defonturom. Pista kan mga gadan. Defonturom, Christmas, New Year, Holy Week. Ang mga bareta sa TV, kuha na padingnal, predictable na. Yan. Ang bareta dyan, paghuna mo ko na no, suro-suan na pasahero sa mga terminal, sa barko, sa mga pantalan, sa sa aeropuerto. Tapos LTFRB, ma-check kan mga auto, mga gabos, driver, konduktor,
pulis, yaraon. Iyo yan, padingnal. Tapos, ano narereparo pa nindo further sa mga bareta? Ang termino ninda padingnal baga, ang mga pasahirong iyan, gabos mauli sa probinsya. Yan. Ang termino kan mga pag-iribatasan at buhay sa TV, maski sa radyo, ang paghuna ninda, ang siyudad sana sa Pilipinas, Manila. Taan termo ninda kang gabos na mabiyahe, eroplano, barko, lalo na ining mga bus, ang termo nila kan, uwi sa kanilang probinsya. Garig baga, gabos kita padingnal, probinsyano, sinda sanaan siyudad sa Manila. Dawaan mauli pasiring sa Cebu City, Naga City, Legazpi City, Iriga City, Baguio City, Davao City, kung ano pang siyudades, Tabaco City. Rabos iyan, probinsya nga po. So, medyo, ano sa paghilindo? Is it a sort of discrimination or sabi na nga ni ano nga po kan? Ignorance. Or parang kaya ba nga na sila lang ang nasa Manila, sila lang ang syudad. Diba? O, ang iskripatikan sa mga TV, iisi mo na, punuan na ang mga bus, wala nang makakakuha ngayon ng ticket dahil pauwi na sa mga kanya-kanyang probinsya. Uy, gabos yan ang termino, arog ka iyan tabi, ang cycle kan bareta ninda, ang terminolohiya, probinsya kita. Gabos. Garibaga, it seems na, yun na nga ni iyan, garibaga nga ni, tapos in English, it seems, garibaga, padingnal, Manila sa naang siyudad sa Pilipinas. Nakakakunyan mabagano, nakakakuan man, Inda ko kamutabi if you feel or yun nagayon yan na nakatulan ninda di yan kuaninda ining style ninda. Good morning Sir Pio, listening tabi while nagmumotor digdi sa Uwas and Libon area. Salamat po uyugon mo nagmumotor da siya, naka-monitor sa Libon nino, sabi ni 882. Nagdadangog manda sa Pawa. Uy, mga taga-Pawa, Diyos maray na aldaw sa indo dyan. Kay Manay Yolikhe, kumusta na tabi ka mo Manay Yolikhe? Long time no see. Tabi, yan. So yan pa ding nagdaan na sa tuyang obserbasyon, Permia na arog ka yan, probinsya ang termino. Ay, nako tabi. Garibaga ang kunyan, ang ang siyudad saro sana sa Pilipinas, Manila sana. Ay, sabi ni Migong King Reginaldo, puros kita FPJ Migo ang probinsyano. Tama ka man Migong King, FPJ ang probinsyano, sabi ni Migong King. O Sir Tony, ini si Sir Tony nakamonitor ni sa programa ta na istorya ko naman nga ining pinagtema tangon yan kan mga nagkalihis, nautro na naman. Nautro na naman bagaso, iyo bagaso kunyan, Sir Tony, dahil nagad kita nasala, iyo na naman sa terminolohiya niya, puro probinsya, sabi ni Sir Tony Reyes, there are only two cities in the Philippines, Manila and other cities. The rest are provinces. Puro probinsyano, sabi ni kunyan, ni amigong Sir Tony Reyes. Oy, Doc Chris, good morning. Blessed Wednesday tabi, Doc Chris Gianan. Yan, salamat din maray. Partner man yan kan DCGB, saro sa mga partner kang DCGB pag-abot sa pagpromotir asin pagpakaray kan salud kan mga namamanwaan. Among others, mga doktor yan ang mga amigo ta. Si Doc Chris, mga internal medicine yan, mga diabetes na yan, high blood, cholesterol, kidney, kung ano-ano, uric. O Doc Chris yan, ang dakul ang mga nagpapasalamat primero sa mahal na Diyos. Ikadua, ipinadara si Doc Chris Gianan bilang doktor na mag-ataman kan mga salud. Dakul ang mga nagkakaburulong.
Yan. Doc Chris Gianan, good morning. Diyan sa Daddy's Angels Clinic, Harani sa may Aleco. Kampang kan Rabvax Animal Bite Center. Yan, tabi. Doc Chris, Diyos maray na aga tabi sa imo. Salamat nin maray tabi. Okay, day ko pa naubos kuan. Ubosong ko ito Doc Chris. So tableta. So si Tirisin, buda sa pigtutunaw sa tubig na Explem. Tulo na sa nagin itong Explem, buda so tableta gari apat pa ito. Yan. Doc Chris, good morning tabi sa imo. Sir Tony, sabi ni Sir Toning Reyes, there are only 2 cities in the Philippines, Manila and other cities. The rest are provinces. Puro probinsyano. Siguro, anong namamati mo man tabi, kuan, Sir Tony, pag-araw ka na bareta, bagagari, discriminatory bagano, hindi ako sana. Well, I don't know. Okay na siguro yan. Ha? Good morning, Sir Pio. Inda sa natabi kung unosinda. Para sa akon, wara man po kaso. Bako amo man natudaninda. Basta ang importante, di ta nararanasan ng high living expenses ninda. Ang grabing traffic, ang problema sa transportasyon, kina grabing air pollution. O, tama katabi dyan. Bahala man sinda kung niyon sa indaman akon yan. Na pag iintindi ba gano? Yan. Doc Chris, Diyos maray na aga tabi sa imo. Na yanan. Okay. Sige. O di pa ano kayan, taod-taod, di ba, may istorya ko sa Indo, yan na, kunyan, yan na Kalbaryo. Magdangog ka mo tabi. Taigwadig dining probinsya sa Kabikolan, inda ko nga ni, pati siguro sa bilog na Pilipinas, na talagang unique ang pag-abot kan ining Semana Santa. Taod-taod yan ha, tamahanap buhay mo na kita. Oras Pilipinas, 9:31. An oras hatod sa Indokang. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kain na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na meaty sarap. Sarap pala ng tinola. Ang meaty ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo, arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. New Predator Energy Drink. Now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. ABB Catering Service
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom nagtutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya urual daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya urual daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Lamang ang panalo! Mga kabarangay, si Heaven Penalejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan! Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola! Ang miti ng lasa. Ma! Extra rice pa! Nor! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud
proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha nin 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa ngunyan na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na! Asim kilap na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa, kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po langgi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oh, buddy,
Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang Sendang Clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pa huhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBM-DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Dive, and Radyo Oragon Virac. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Igwaning sarong munisipyo dyan sa Catanduanes. Yung sa kuyang lupang tinubuan Padingnal, munisipyo kan Karamuran. Yan, Karamuran. Iba man so Karamoan. Karamoan sa Camarines Sur ito. Ini po Karamuran, Catanduanes. Duman iyan sa northwestern side na munisipyo from Virac, mga 80 kilometers more or less. Kada Semana Santa Padingnal, igwa dyan yung pinagsasabing kunyan itong so Kalbaryo. Yan. Ano yun ang Kalbaryong antabi? Diyan sa pig-aagihan kang prosesyon, Miyerkules, tapos Biyernes Santo, gayad ito. Basta may prosesyon. Pag nagpo-prosesyon ng Semana Santa, igwa dyan, digdibag sa tuya, Padingnal, kurubong ano, yan. Diyan bako, ang mahiling do dyan is yung aktwal na mga tao na nakakostyum, kumpleto yan ning kwaning props, ning kolorete gabos. Ngaya hudiyo ka, hudiyo man iyan, naka-uniforme yan.
Tapos didepict ninda sa kada agihan na barangay, igwasin din kanya-kanyang porsyon na pipahiling na porsyon kan passion and death of our Lord Jesus Christ. Nagpunan ka ito several decades ago na nagtatarabang-tabang an barangay na pigiagihan, nga duwa o tulong barangayan, kan prosesyon, ngaya ikwanta daw nga ini, magkostume daw kita. Sagkod na duminakula padingnan. Bako tabi basta-basta. Ay talagang it comes from the heart an sa indang pag-depict. Tunay, dahil naghiro yan pati padignal. Bahiling mo, sus talagang live na live. Tao nga ni na tunay ang nagakuan. And as time goes by, pinagpuan na yan kan simbahan, pinagrekonisir na duman kan parokya na Senyor San Juan. Nagkukunyanan, nagpapagarayunan sinda, ata mahiling dil. Dispes nag-ararog na sana ang ibang munisipios. Pero no one beats the original. Diyan yan sa Karamuran, Catanduanes. Mahiling nindo ang mga costume. Ay, mas magayon ko nigo ka mo ning panahon gayud Semana Santa magdumang ka mo Biyernes Santo. O kaya Miyerkules Santo. Jesus na talagang ang kunyan, ang produksyon ninda. Darakulaong, ngunyan pati padingnal, igwa ng mga sound and light effects. Yan na kuan. At ang mga aki padingnal, maski mga medyo maedad na, nakikigkig man paminsan, talagang kunyan, buhay na buhay ang kunyan. Igwa ning nakaportray na nakapako sa krus. Daining hiro-hiro talaga. Para day man pigpako, tako nabo man kapako, tamakon man talaga, nakabugko sa krus. Igwa ning so nakadungkal. Manlain-lain, tabi, na porsyon kang passion and death kan sa tuyang mahal na kagurangnan. Diyan yun mahiling complete with iyan na kolorete baga kung ano. Dahil lang siguro nindo ma-appreciate harayo mo na nindo nahiling. Pero once na mahiling po nindo yan, you will appreciate one of a kind na spiritual institusyon na dyan sa Karamuran, Catanduanes. Rekonisido na pati yung kan simbahan Katolika kan Catanduanes. Diyan nagpo niya, nag-ararog na sa ibang munisipios. In fact, susamuyang news director, si News Director Emeritus Edwin Peralta, hurado siya duman sa San Andres, Catanduanes. Pareho man na kalbaryo, pareho na konsepto, pero mas dakula, mas talagang gagastusan, pinagtatrabahuhan kan mga taga-Karamuran, iyan na kalbaryo. Maghiling ka mo dyan, tabi, kung may panahon. Kaya lang medyo hurarayo, pero it is a treasure, it is a gem na dapat na sarayon ipreserbar. It goes from one generation to another. So mga nagpuroong kain, siyempre mga gurang na, duman sa mga barangay na ito, sinalo kan mga residentes from one generation to another. Ay magayunon padingnad ang kunya. Ang paghuna mo, pelikulang tunay, pero still, kuan yan talaga. So, steady sa nabaga, nga pudkan. Still picture. Yan. Costume, props, yan ang mga gapo naan, bulod, awot, mga anghel, kunigo mga anghel na kuan. So, mga anghel yaon duman sa mga kaakian. Igong darang kandila yan. Ngunyan nauso na ang video, budaan mga retrato sa internet, nakakawagas na sa kinaban. Tabi, nakakawagas na sa kinaban. Pero mas magayon so, yaon talaga kamo duman tabi sa Karamuran. Sa Kalulbon, iyo man, live ang kinurubong na tig-agyan kang prosesyon, mga tao talaga. Iyo po, iyo na nga sabi ko, San Andres, nag-arog man iyang kaan, nag-ararog na iyan, surunod na ba kung nag-arog, nagsurunod na duman sa Karamuran. Pero ang kainot-inot kan Karamuran talaga. Sa sakuyang pagkakaisip sa pagre-research duman sa padi ng mga nagkakahuron dyan sa Karamuran. Talagang kunyan iyan, talagang
mahiling mo, maapresar mo ang art, ang creativity. Buda so pag-perform kan mga karakter. Naka-costume yan talaga. Buda, iyong-iyo. Naku, pag una mo tunay na yun na. O, dumang kita sa primerong tema, tatabi, may nag-text man ito bagang sa mga bareta na puro probinsyaan na apon sa tuya. Mga maoruli. Yan. Sabi ni 5293, true po yan na observation mo, Sir Pio, sa mga news basta holidays. Quite degrading po para sa to. Tamaan sa imong terminolohiya, degrading. Yan. Madalas po na word ninda, lumuwas ng Maynila. Garo iyo sana ang city. Kung iisipon nga ni, mas maray pa ang Cebu City kaysa Manila. Now I understand bakit ang mga Bisaya medyo aloof sa mga Tagalogs. Good morning po. Merian po ito ng Barangay 8, Bagong Bayan. Avid listener nyo. Salamat tabi. Merian na. Yan. Magayon na obserbasyones. Full of wisdom. Di yun na sa natabian hata. Malaog pa ding yung aleko, Yan. Ngunyan na Miyerkules Santo. Sa aga, igo kitang mga special programming pero nakamonitor lang po man kita digdi ang tropa. And dyan na hapon, igo pa kitang Bicol Target. May report pa si Pading Al na Armario. Sarong report bago kita bye-bye ngunyan na Miyerkules. Kumpadreng Al, good morning, what's happening? Yes, good morning, Pade. Diretso na ang implementasyon sa pagpagibo kan bagong Albay Provincial Hospital sa Jibinap sa Ligao City alay sa budget na inutang kang probinsya sa Development Bank of the Philippines o DBP. Oho. Igbubusol na niya ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Health, ang draft provincial ordinance na nag-reglar sa sistema kan pagbabayad kan probinsya sa 500 million na utang sa DBP. At tandaan, naging kontrobersyal ang isyong ini sa Sangguniang Panalawigan dahil may mga nag-question kay ito sa proposal kan Provincial Engineering Office na kunata taday ini natapos panahon ni dating Gobernador Al Francis Pizarra asin nagdagdag na naman in 500 million na utang ang probinsya sa giraray ngunyan sa turno ni Gobernador Lagman. Na-justify man ini kan Provincial Engineering sa bagay ni Engineer Dante Baclao kaya nangyari sa proseso na naaprobaran ang law na ini kan probinsya. Ngunyan baariglar na ang sistema sa pagbabayad kan utang na yan sa mga maabot na bulan o taon kaya pigaplansya na ang draft provincial ordinance na pigubusol ko niya ni Board Member Vic Siga Jr. para mapirmahan girara ini kan DBP asin ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Roger. Yaba pa rin ang informasyon alay sa Capitol. Alarmario DCGB. Salamat kumpadreng Al sa pagiman kaiyan. Salamat po kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.